wedi cyrraedd fan hyn yn adran y Suffolk. Hugh Thomas, Blaenau Garn, Abergorlech. Nawr te, dyma rhai mae pobl wir am ennill nawr, ynddo fe? Ie, yeah, ni wedi dod i'r uh, pwysyn pwysig yn y dydd, really. Y pinnacle. Y pinnacle. So, hwrdd mawr, hwrdd blwydd gan Arnie Orr, a o'n hwrdd gan Richard Weston. Um, Ie. Be ti'n meddwl? Ti'n crafu pen fyna, tipyn? Na, fydden ni yr hwrdd mawr. Ie, yeah, mae'n dank yn Heb os. Mae'n um, mae anferth, a gweud y gwir. A mi'n licio'r ôn, mae'r ôn yn un pert. Yr hwrdd o eiddo Arnold neu Arni o'r Pant y Groes, Flint. Wedi cael sioe dda yn barod, yndyw e? Mae sioe yn mynd i fynd lot yn well o hyn i ddiwedd y prynhawn, fi'n credu. Megis dechrau mae fe. Fi'n credu tawe. A'i gyfeirio nôl, mae newydd ennill y grŵp hefyd yn dweud gyda'r Suffolk. Ydy. A braf i weld bobl ifanc wrthi, ynddo fe, ac yn cael llwyddiant. Yn sicr. Yn sicr. Beth ti'n meddwl o'r hwrdd da? Mae bron o fod yn berffaith. Yr unig beth sydd felly yn gadw e lawr yw does dim cweit digon o bart ôl 'da ge. Ond bydden ni'n gweud bod e'n mynd i ennill yr, uh, y penter, pencampwriaeth hyn yn, uh, yn weddol. Pencampwriaeth gwrywaidd yn mynd i... Ie, yeah, Arni O'r. O, ti'n iawn, Huw? Am unwaith. Ti'n deall rhywbeth, e? Wel. Ond mae'r o'n hwrdd yn un teilwng iawn i, i fod yn uh, isgen pampwr, mae'n mae o'n da. Ond maen nhw yn tynnu nawr, hwrdd yr Ingrams, Logi Dyno, Aberdeen ymlaen hefyd, achos maen nhw'n licio rhoi'r cyfle i hwnnw ella fe wneud i to, ynddo fe? Sef yr ail yn ei ddosbarth. Oedd yn sefyll yn ail i'r hwrdd sydd wedi dod yn fuddugol. Ie, yeah, a wedi gweld nhw fan hyn, does dim contest A mae'n dilyn mlaen. Ie. Yeah. Felly, Arni O'r yn ennill y bencampwriaeth gwrywaidd. Diolch yn fawr iawn ti, Huw, a theulu'r Ingrams yn ennill y gil wobr gwrywaidd. Wel, Arnie, amazing. Fair play to you. Well done, thank you. you. Thank you. He is massive. Oh, he's a tank, isn't he? Yes. Your ewe is big and yeah, he's big yeah. as well. So how do you do it? Luck. Luck, a lot of luck and hard work and look after them, innit? And they look after you, so yeah. But I think it's more than luck. Yeah, yeah, yeah. Well, got to try and try your best, haven't you? That's all I do. Yeah. yeah. You love it? Oh, yeah, yeah. Everything I do is it. Sheep, I love them. Yeah. yeah. Fantastic. No, well, thank you. Llongyfarchiadau and good luck later on.